Sopo abang apo aphan ko-ansi hem an chover poma. Mantune ke angtan damra cho ingtungduk tahai mene pusi sopo abang apo aphan gari thapponsi city anat damlo. Lerok pen aphi isi kemesen ahotel along ponsi table adung pangnilo. Apo abang hin hin kelang unbom ahut asopo abang ingnek hingsi pulo, "Po, nang kopisi choji?" Apo abang pulo, "Ansi meji bo po, an le chonang." Apo kipu asonsi an vanni pavanlo. Banghini ta cho pangchenglo. Apo abang kaidam longle adim apot tahai mene cho thekthekrem ason theklongsi asopo abang amethangsi apo aphan an phinlo. An kephin ahut angho along kebon an churi lapen achoi along keklo ahan heihai apot theklongsi hotel along kedo thedung thedung amonit atum kangnek choilo lapen chepusailo. Bonta asopo abang thangta aning chepa-oi isi apo aphan bathroom ponsi angtu ringmailo lapen achoi along keru ta champi pamesi bill ketuji aphan counter along damlo. Bill tudet pen aphi hong kebarpo pu-un ahut hotel ahemphu abang hangsi pulo, "Thalang, thalang." Asopo abang aphi chetevarsi pulo, "Kopi apot?" Hotel ahemphu abang thaklo, "Nang pini isi thedung ahormusi tekangbuplo." Asopo abang mathalo, "Pini ahormusi tekangbuplo bon," pusi alanglitum kangni atable alongsi langdamlo. Kelang unbom ahut hotel ahemphu abang pulo, "Table along kali, lahai amonit amahang along le langnon. Athema ladak kedo amonit atum keplang kephi lapen bidai kathekser thekser atum saidelo. Sita pini nang kepi tekang ahikha ke lahai atum thekthepin lang. Lapen non nang longsi charli longlo." Asopo abang ingnek hing pen hotel ahemphu aphan chorolo pu tekangsi pu lapen asopo car chethapsi ahem chedamjuilo. Korte lapen ingjir atum, nangli po achoi kerak pen apot nangli chetherak ri. Nangli bang achoi kepatangji pu kabor-i unbom pen apotsi alangli choi rak thanglo. Nangli po achoi keban tham pen apot nangli alangphan pinrem ri. Nangliphan choi kimi kepalongji pu kabor-i unbom pen apotsi alangli methang achoi ban thamlo. Nangli po akeng angse kedam pen apot nangli po aphan ingnek choi ri. Nangliphan keng-op kepalongji pu kabor-i nang pen apotsi alangli methang akeng angse si dokoklo. Nangli po a-ang-om kachekedu pen apot nangli pinrem ri. Nangliphan kaiketa kepangnek verji pu kabor-i unbom pen apotsi alangli ang-om kachekedulo. Nangli po a-ok pran kememedet pen apot nangli chepasiksak ri. Nangliphan ok pran kachepameji pu kachepaduk unbom pen apotsi alangli ok pran kaheno-ilo. Nangli ning chebinon, po lake itum arnam lo. Arnam pu pen apot le alangliphan kardom ahem along bikoksi kaiketa ardom krup nangji lapu kali. Bonta nangli ning arlo bira chinghon pamenon lapen aman pinon, lapu-an ta aning chingsampikji. Lasi kaiketa langselet ri, hijim ri, loban ason koi ri, aman pira alam chekroinon. Po atum osomar atum pen thedung thedung ahormu, hem chardon, AC agari ghoda long nangji pu akar-i ta ave. Po pei atum isinat akar-i do, lake mo kesar ahut kachirip-iji achin le nemanpi anta me pu anat. Kopi athesi pipo aphan aman pinangji? Pipo aphan aman pinangji pu Bible along, Old Testament along batai hini an do, lapen New Testament along jongsi langdam pulote batai throk an do. La hini ahastro along ta pipo aphan aman pinangji pu ahukum do. Pipo aphan aman pinangji pu ahukum ke monit atum keklem nangji akenangsot nei akam lo. Athema bangso ahukum along ahirjume, aseme mate apromise do. Lasi nangli un-an pen bangso ahukum ke kroivek nangji. Itum a-future keme lapen kahingno ta bangso ahukum alongsi dolo. Kopi apotsi api apo aphan aman pinangji? Po atheke Hebrew alam pen ke Abba pusi pulo. Abba pu atheke source of life pusi pulo. Itum achethe kemesenji aphan, ekai dingpi kerengji aphan, lapen pherere pin pen kerengji ke epo itum achethe along a-source binonglo. Api apo aphan aman kipi asomar ke pherere pin pensi renglongji. Sarlamthe 3:20-23 along lasonsi pulo. Sopo nangpo kopima nangkipu lale klemnon. Lapen nangpei nangkethan alam kai seta tengneri. Kaiketa halatum alam nangning chibinon, nangning arlo chethap pamenon. Halatum akethan nangkedam ahut nangjapo. Ajo nangraipo, lapen anerlo nangphan nangparipo. Halatum kapinkhat alam hai kathe-ang aturlo. Halatum kepakeng alam nang kosonsi kedam nangjima, kedo nangjima nangthanpo. Kethan along dingpi 27 lapen 16 along, apo mate apei aphan aman kipipe abang aphan arnam pahirjunoji. Nangli chethe along klem aling ta chundamde, kedorde, kephuphe, hem isi ning kangsam kave, lahai ke isi ahirjunolo. Tangte lahai ahirjuno lapen tong kevanglo ma pu nangli mathalo ma? Sarlamthe angdengpi 23:22 along lasonsi do. Nangliphan amahang nangkethek abang atum aphan alam charjutu. Lapen alanglitum saru sitame alanglitum aphan pinremri pusi pulo. Hindi alam pen lasonsi pulo, अपने जन्माने वालों की सुनना, और जब तेरी माता और पिता बुढ़िया हो जाए, तब भी उसे तुच्छ न जानना pusi pulo. तुच्छ न जानना puke pinremri pusi pulo. Alanglitum aphan look down ri pusi pulo. Koson aphan kapinrem puke, ilitum penang ahem along api apo aphan kethak deng do lason. Pei nangdojoi, po nangdojoinon, nangplangple, nangthekthe, damnon, angbong nangchejokdunri, jo lahai kaprek kaprek alam pen ipo lapen ipei aphan keberthip do. Lasi hastro pen itum aphan kipu ke lake kertang pusi pulo. Korte lapen ingjir atum, pini nangli matha eta, nangli chethe, nangli kebihek un ahut, nangli po lapen nangli pei si nangliphan lam kapacharliji aphansi alanglitum ko-an ne bor-ilo. Pini nangli lam ningje thekdet pen aphisi nangli po pei aphan lam ningjeri pu nangli kepaningjeje toi abangke alangtum kosonsi aning sampo ma? Kebar along dingpi 21:15 along lasonsi pulo. Apo mate apei aphan karbu abang, aling abang aphan ke pathilot nangji. Korte lapen ingjir atum, ko-an ne kephere meme alam. Pini arni penang ahemtun along itum theklong. Po arni ilitum methang apo atum aphan gift piji tang, kaprek kaprek ahormu, mate mir apu aya itum piji. Lapen tong itum apo atum aning samji ma? Alanglitum itum pen lahai ahormu kelong nangji pu aning kethe ta ave. Bonsitame alanglitum aning kethe ke nesomar lapen nesomar thetanglo. Itum aphan nang-inghon sonte pu alam si do. Si korte lapen ingjir atum, Sarlamthe along 20, angdengso 20 along mata lasonsi pulo. Nang jongsi nangpei lapen nangpo aphan ingtonlote, kangting ajo kemep amilur asonsi nangchethe jutkokji pusi pulo. Korte lapen ingjir atum, kangtingpi ajo kemep amilur ke kosonsi manpo nangli matha ta. Itum api apo aphan jongsi ilitum aman pipe lapen ingcheklo, paremlo pulo tangte, itum achethe ke nangli matharije ne chethe mesen pu ke kali, itum achethe jutkokji, mepchok khangjangji. Pini penang ahemtun lo itum theklonglo, itum apei apo aphan kangchek do. Kangchek chot ta kali, ari kachirung ahemtun ta do. Bonsitame hastro pen itum aphan kipu ke lake, lason keklem adim ke, osomar atum ke lake ketia ta chingthurthe, bonsitame kechingthurji ke kali, akai si kemep amilur asonsi mep chokji pusi pulo. Lasi pini nanglitum aphan neli lahai Bible angdeng kevan pen ajok ongdung ahirjume nanglitum longlo pusi neli ning chethelo. Lapen itum kachinghon apo atum aphan pu arni anchot kalira ekai dingpi mate ekai dotik ke ahok akanghon pensi aman piver pu pusi neli ning chethelo. Happy Father's Day.